It's a very good evening, a very good evening, a very good evening, and a warm welcome in this act of worship in a form of an evening prayer. As much as I've said many times that I am not a good musician, but I feel like I must sing sometimes. So you will pardon me. I will sing hymn 137 in our Anglican hymns. Hymn 137. Baba uyamangalisa ngobukhulu bakho, yebo, buhle besihlalo sakho sobukhosi. Ngiyakholwa, Nkosi yami, ngiyathuthumela, ngikukhonza nginethemba, nginezinyembezi. Umi njalo uyesabeka, Nkosi yaphakade, ebusuku nasemini kudunyiswa wena. Nokoba uyathandeka nini mandla onke, ngokuba ufuna uthando lwenhliziyo yami. Yebo, buhle nesimanga okukhona kuwe, amandla nenhlakanipho awunasisici. Olomzali lonuthando alungangolwakho, ubekezelela konke engikonileyo. Baba, Yise weNdodana, kuyomangalisa ukugaxa phambi kwakho ngikubone wena. Amen. Egameni laNkulunkulu Yise neNdodana naMoya Ngcwele. Amen. Once again, dear Lord, you are so wonderful. You are so great a God. There is none like you. You are our Father. You are our everything that we desire. We come before you at this hour. We praise your name. For you alone, you are holy. You alone, you are the Most High Jesus. We are your children, O God, because your Spirit dwells in us. We come before you, Lord, without enough praises, because greater are the things you have done for us. Oh my God and my Father, You have made great and remarkable creatures, O God, to praise your name as we gather at this table of our evening meal, O God. Touch our hearts and remind us, Lord, that we are but strangers in this world. We have our home in you. Make our hearts leap with joy. This we pray in Jesus' mighty name. Amen and amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma kutsi sonile kuwe. Kulicala letfu. Sonile ngekucabanga, nangekukhuluma, nangekwenta, nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yeNdvodzana yakho Khristu iNkhosi yetfu, sitsetselele konke lesekwengcile, usente sikhonde ekhamba lokusha, kute ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele usithelele tono tethu, usigcine ekuphileni lokunini nanini ngaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. We are going to read from Psalm 90, beginning with verse 1. We will read the whole Psalm, Psalm 90. Yebo Simakadze, wena ube siphephelo setfu etitukulwaneni nasetitukulwaneni. Ngaphambi kwekudalwa kwetintsaba, yebo, ungakawudali nemhlaba, kusukela phakadze kute kube phakadze, wena Nkulunkulu ukhona. Umuntfu umbuyisela ekuthulini utsi, Buyelani nine bantfwana bebantfu, nibe luthuli lenabunjwa ngalo. Ngobe inkulungwane yeminyaka kuwe ingangelusuku lunye, injengelusuku lwayitolo naselwendlulile. Imfishane ingangemlindo wasebusuku. Bantu ubakhukhula njengesihlambi semanti, baphele njengebuthongo. Ekuseni bakhula njengeluhlata, noma ekuseni luyahluma luchakaze, kodvwa entsambama luyasikwa lubune. Intfukutselo yakho isicedza emandla, lulaka lwakho luyasesabisa. Bubi betfu busembikwakho. Tono tetfu letifihlakele tisekukhanyeni kwebuso bakho. Tonkhe tinsuku tetfu tekuphila tendlula ngaphansi kwelulaka lwakho. Iminyaka yetfu iyefika ibuye yendlule, sincane sesibibithwane sesikhashana. Iminyaka yekuphila kwetfu ingiminyaka lengema-70. Nangabe sisacinile iba ngiminyaka lengema-80. Nokho linyenti laleyo minyaka seliphetse kuhlupheka nelusizi. Kuphila kwetfu kwendlula ngekushesha, yebo, siyandiza sihambe. Ngubani lowati emandla entfukutselo yakho? Yebo, nelulaka lwakho, kute akwesabe ngalokufanele. Sifundise kutsi sikwati kubala tinsuku tetfu, kute sibe nenhlitiyo lehlakaniphile. Buya Simakadze. Kuyawudzimate kube ngunini solomane usifulatsela? Hawukela tinceku takho. Senelise ngemusa wakho njalo ekuseni. Kute sijabule sitfokote tonkhe tinsuku tetfu letitako. Siphe tinsuku tekujabula letingangetinsuku tekusihlupha kwakho. Atibe ngangeminyaka yekuhlupheka kwetfu. Sengatsi tinceku takho tingake tikubone usebenta, nemandla akho ebukhosi abonakale nasetitukulwaneni tato. Sengatsi lutsandvo lweNkhosi lenguNkulunkulu wetfu lungaba setikwetfu. Sengatsi ungawubusisa umsebenti wetandla tetfu. Yebo, phumelelisa umsebenti wetandla tetfu. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loyiNgcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. We are going to listen to the first scripture reading, which is from the books of the Apocrypha, written in Ecclesiasticus chapter 43. We are reading from verse 23 to 33. Ecclesiasticus chapter 43, verses 23 to 43 to 33. By his counsel he stilled the great deep and planted islands in it. Those who sail the sea tell of its dangers, and we marvel at what we hear. For in it are strange and marvelous works, all kinds of living things, and huge creatures of the sea. Because of him, his messenger finds the way, and by his word, all things hold together. Though we speak much, we cannot reach the end, and the sum of our words is He is the all. Where shall we find strength to praise Him? For He is greater than all His works. Terrible is the Lord and very great, and marvelous is His power. When you praise the Lord, exalt Him as much as you can, for He will surpass even that. When you exalt Him, put forth all your strength, and do not grow weary, for you cannot praise Him enough. Who has seen Him and can describe Him? Or who can extol Him as He is? Many things greater than these lie hidden. For we have seen but few of His works. For the Lord has made all things, and to the godly He has granted wisdom. Here ends the first scripture reading. The second scripture reading is written in the Gospel according to St. Matthew, chapter 13, beginning with verse 53 to 58. Wathi Jesu nasacedzile ngale mifanekiso, wase uyesuka kuleyo ndzawo, wabuyela edolobheni lakubo, wabafundisa esinagogeni labo. Bamangala badzimate batsi, "Lo muntu wakutfolaphi lokuhlakanipha lokungaka nale misebenti yemandla? Akusiyo yini indvodzana yembati lena? Unina akusiye yini lona lekutsiwa nguMariya? Bomnakabo akusibo yini boJakobe naJosefa naSimoni naJudas? Bodzadzewabo bona akusibo yini laba?" labahlala natsi. Kepha lona uthathaphi konke lokho? Baqhubeka ngaye. Kepha Jesu wathi, umprofethi uhlonishwa noma kukuphi, ngaphandle kwasendzaweni yakubo nakubantu bakubo. Akazange ayente imisebenti yemandla leminyenti lapho ngenxa yekungakholwa kwabo. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us give thanks to the Lord. Babe, siyabonga. Liphilile, lingemandla. Lihloniphekile. Liyakwati, Nkosi, kwenta umsebenzi lophelele empilweni yomuntu. Ngilo leli, uNkulunkulu, lelikhulula umuntu. Ngilo leli, uNkulunkulu wethu lonamandla onke, lelisenta sitikhandze ukuthi asisilutho. And we need more of you in our lives. Babe wethu lolungile, uthi umbhalwe lubo, ngubani lowati lulaka lwakhe Simakadze, kuze kuthi atawumesaba ngalokufanele? Nkosi, usidale fana nawe. Simise ke, Nkosi, ekubeni silimele libito lakho nakuphi nanini na. Amen. Ngiyacela sesike sijike emakethe, sibuye sitawuthi sithole kancane incazelo yale sifundo sanamhlanje.